Tujoh takbir lumpoe raja. Amma ba'du, masen tabeue, maken ukeue maken gura, nyoe lôn peugah Malek Rayyan nyang sultan Po teu Raja. Nyan keuh raja nanggroe Meusé, huköm adé hana tara, salah bacut hai boh até, mantong kafé raja raya. Gohlom na nyang tamong Islam, bak masa nyan rakyat ngon raja. Bak simalam raja nanggroe neuéh keudroe ateueh geuta, raja teuéh lam meuligoe deungon putroe nyang jroh rupa. Hingga watée teungoh malam, leumah burhan Allah peunyata, bak malam nyan leumah lumpoe, beungoh uroe laju jaga. Ban teukeujot bak meulumpoe, teuduek sidroe wét ngon sila, teuka susah raja nanggroe. Bujang jinoe meuhôi sigra, troh lé keunan sidroe bujang, angkat tangan dijeumala, daulat amphon Syahi Alam, diyueb qadam nyang mulia, keupeue tuanku panggé laman, treun lé yoh nyan sabda raja. Na tadeungoe, wahé bujang, neujum rijang taseuranta, ubé nyang na ahli nujum, keunoe bandum beutroh teuka. Bujang beudôh laju jiplueng, ahli nujum jikrah sigra, hingga troh lé keunan bandum ubak mideuen Po teu Raja. Meuhimpon lé ahli nujum nyang ka tudum urat donya, bandum keunan ka meusapat, peunoh sarat mideuen raja. Beuet jaroe lé jiangkat, amphon daulat Po Meukuta, keupeue tuanku panggé kamoe, peugah jinoe wahé raja, hantom nyang ka dilée 10 uroe, bak uroe nyoe peubu sabda, saléh peue na nyang meuseuké, jeuet neupanggé kamoe dumna. Turôn sabda raja Meusé, tadeungoe hé nujum dumna, di lôn beuklam leumah lumpoe, cuba jinoe taboh makna, peue tuanku neumeulumpoe, kheun bak kamoe Po Meukuta, teuma sabda raja nanggroe, meunoe bagoe nyang phon nyata. Tujoh lumo tumbon hansoe lôn kalon nyoe lam rahsia, lheueh nyan troh lom lumo pijuet, tujoh boh treuk keunan teuka, ban troh keunan lumo pijuet, laju jiuet lumo raya, ban tujoh boh ka jipajoh, lumo kuroh that guranta, lheueh nyan lôn eu tujoh gandom that hijo ôn hana tara, jipalét lé gandom nyang thok hingga talo gandom muda. Tatkala nyan ahli nujum nyang ka tudum urat donya, peuhah kitab dum sinaroe, kalon jinoe lumpoe raja, bandum nujum buka kitab, jikalon bab peupoh angka, abéh jingieng sigala bab, hana sapat leumah nyata, abéh jingieng keunoe keudeh, jieb-jieb baréh jipareksa, hana leumah nyang lumpoe jéh, keunoe keudeh jieu rata. Yoh nyan nujum dum sinaroe, angkat jaroe ubak raja, daulat amphon payong nanggroe, ka lheueh kamoe dum pareksa. Abéh meungieng sigala bab, kamoe lihat jieb-jieb banja, hana leumah pih meusapat, wahé daulat takbir makna, saléh tuanku jén peuwang woe, nyang neulumpoe sia-sia, meunan nujum jihareutoe, raja nanggroe beungéh raya. Peue cit gata ahli nujum nyang ka tudum urat donya, meunyan lumpoe han ék maklum keupeue cit dum éleumé gata, sia-sia kubri gaji keu kami manfaat hana. Nujum deungoe sabda Doli bandum saré malée raya. Bandum yoh nyan teukui ulée sangat malée hana tara. Han Tuhan bri troh éleumé han ék jithée lumpoe raja. Bak masa nyan wahé Taulan, Sakian pih na seureuta ban jideungoe lé Sakian. Suleutan peugah rahsia ka teuringat bak masa nyan keu Yusuf nyang indah rupa masa dilée yoh saboh droe jih meulumpoe lam peunjara. Yusuf peugah takbir lumpoe, utôh han soe neuboh makna ban teuringat meunan bagoe. Angkat jaroe ubak raja, daulat amphon Syahi Alam. Deungoe laman sikrak haba, sidroe ureuëng lam tutupan, hana lawan indah rupa, sangat utôh tuanku droe, muphom lumpoe geuboh makna, nama Yusuf aneuëk Yakub, meunan teuseubot lôn deungoe nyata. Ban raja deungoe meunan hareutoe, tanyong meunoe neupareksa, peue na salah gobnyan sidroe, jeuet jipasoe lam peunjara. Sakian kheun laju meunoe, gobnyan sidroe jienanya, Aziz Meusé dilée pasoe, suroh putroe di Zulaikha. Yusuf peugah yoh saboh droe yue peusampoe bak meukuta, geuyue peugah nibak lôn nyoe, gobnyan sidroe jienanya. Lheueh nyan teuma wahé daulat, lupot sangat lôn peuhaba, bikét meunan hai Sakian, jak lheueh kaman tapareksa. Ubak Yusuf lam tutupan tajak tanyong lumpoe hamba, Sakian jak pantaih tajam lam tutupan troh lé sigra. Óh saré troh lam tutupan bak Yusuf nyang indah rupa, jipeugah lé bak sam lakoe, raja nanggroe leumah rahsia, abéh jikheun awai akhé neudeungoe lé Yusuf muda. Yoh nyan Yusuf neuhareutoe takbir lumpoe raja raya. Hai Sakian, deungoe jinoe nyang geulumpoe ulée raja, tujoh lumoe nyang tumbon that nyan alamat makmu teuka. 7 thon nyang makmu nanggroe, dumpeue bagoe mudah raya, dumna kayée gét jimeuboh, ujeuen sunggoh treun u donya. Teuma tujoh leumo pijuet nyang laju uet leumo raya, nyan alamat hai Sakian keusukaran hana nyang sa. 7 thon nyan hana ujeuen, kayée bandum maté rata, hana udeb dum tanaman, sabab ujeuen hana teuka. Teuma tujoh gandom hijo ngon gandom tho tujoh pula, nyan alamat hai Sakian, saban-saban takbir makna. Jak tapeugah bak suleutan, nyan keuh meunan teuma teuka. Yoh nyan Sakian lakée meuáh ubak Yusuf nyang mulia, "Wahé Yusuf, tapeumeuáh, lôn that salah deungon gata. Masa dilée taamanah, tayue peugah ubak raja, tayue bri thée bak Doli Syah, gata sudah jienaya. Tuwoe lôn that bak lôn peugah, harab meuáh nibak gata." Seuôt Yusuf laju pantah nibak Allah meunan kada, neupeulupot ulée Tuhan hai Sakian ubak gata. Lheueh nyan teuma di Sakian jiwoe rijang ubak raja, óh troh jiwoe bak suleutan, peugah yoh nyan laju sigra.